Si un hòmber siego a drenta den un restorant, el a drenta na kai sinta, el a buska na kai sinta, e restorant ta di un gai, e su señora no, nan ta nan ta handle, e ta waiter, e señora ta den kushina, ta hasi kuminda ke kone. Tin mas hende ta traha tambe. Gai yega sinta, e siego, e gai a bin, waiter no, doner, ata un menu kinan, no, meneer despensa pero mi ta siego no. Pero no worry, e homber di, bo sa sorry mi no ripará ku bo ta siegu. Despues sa, no, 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 no worry. Djis trese un un tayó òf un un kuchara, mas bien un kuchara òf un fòrki. Bo sa usá kaba, mi ta hol'é. Anto mi ta mira kiko e hendenan a kome awo. Anto mi ta bisa bo si mi kier si òf no. E homber wak di, ta ki pasa kon aki? Enfin, el a bai, el a kohe un kuchara, el a bin kuné, un fòrki, something. E siegu a hole. Mmm, spaghetti ku meatball, mmm, ku keshi parmigiano, mmm, trese un pa mi. E gai ke ta wak el a bai patras den kushina di Margarita. Kiko e hendenan ke a kome? Kua mesa tal tal? E spaghetti ku meatballs huntu parmigiano. Ai e koña, homber ta bon. Siego pero e koña ta bon, bon. Enfin. El a duna e homber, e homber a come, el a bay. Otro dia ta bin, casi sinti atrobe e homber, bo no ta recibe nu p'e. El di, no, ta mi ta ciego. Ah, caramba, mi ta, despensa mi. Aha, e, un fork, un cuchara, un cono. Ora, ora, cuando el bay, el a bin cu un cuchiu. Hole. Ah, steak di wea, conchale. Homber, esey si ta dushi. Trece un pa mi. Batata machica, cos tin. El a bay, señora, Margarita, kiko e hendenan ke come? Mesa tal y tal. Ah, steak di wea, batata machiká e kos den pan batí. Oye, amo ki ta bon, el a hiba kuminda p'e. E amo a kome, el a bai. Otro dia ta hasiendo lugar limpio, el a wete siego ta bin. El a wete siego ta bin, el a kore bai den kushina, el di, Margarita, kohe e kuchara aki, bo ta hink'é den bo korota, bo ta freg'é. Awe mi ta hode pendeu ei. Bon, el a pone einan, e amo ciega drenta, el a yega ciega di, Aha! Ta mi mesun, ta mi. Aha. Ata bo cuchara ta cla ki caba. Amo ciega coge el a hole. No hode, Margarita ta traha aki den?